Ndinthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Amin Musa kumapoyamba nayi mitu yake. President Mutharika wapereka mafuno abwino a Christmas ndi Nyuwere kwa Malawi. Anthu ndi mabungwe osiyanasiyana anali pakalikiliki ogwira ntchito zachifundo ngati mbali imodzi yokondwerera Khrisimisi. Ndipo alimi a m'boma la Tcholo ati ali ndi chiyembekezo kuti kuonjezera ndalama za thumba la chitukuko cha madera la CDF kufika pa 5 biliyoni kwacha zithandiza kukweza ulimi wa nthochi. President Mutharika wapereka mafuno abwino a Christmas ndi Nyuwere kwa Malawi. Mtsogoleri wa dziko linoyo wati chimusankhireni ngati mtsogoleri iye ndi boma lake akhala akuyika chidwi pofuna kuthana ndi mavuto akusowa kwa chakudya, ndalama zakunja, mafuta a galimoto komanso fetereza. Profesa Mutharika wapemphanso Malawi kuti akondwerere nyengoyi mwamtendere ndi kukhala anthu olimbikira komanso okonda dziko lawo mu chaka chomwe chikubwerachi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansa wayamikira chipatala cha Nkhuma Mission kamba kupereka thandizo la zachipatala lapamwamba komanso kuchepetsa imfa za amayi pobereka. Izi zikutsatira malipoti oti chaka chatha ndi amayi amodzi okha omwe anamwalira ndipo chaka chino ndi asanu ndi atatu kamba kuti ambiri anali atsikana achichepere. Austin Fukula ali ndi zambiri mu lipoti ili. Ngati njira imodzi yosangalalira chikondwerero cha nyengo ya Krismasi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wachereza komanso kupereka mphaso kwa amayi omwe akuyembekeza kukhala ndi ana komanso omwe abereka kale ana. Mchigawo chakummawa amene amafika mchipinda chochirira kuti ana anayi atabadwa ndipo mmodzi mwa anawo yemwe ndi wamkazi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino anamupatsa dzina loti Jeni. Apatu Dr. Ansa omwe anabadwira pa chipatalachi kuphatikizapo mwana wawo woyamba ati ndokondwa ndimene chipatalachi chikugwirira ntchito zake monga kumapanga okha mpweya wa oxygen omwenso ukuthandiza zipatala zina zaboma mdziko muno. Justice Ansa ati pomwe akufunira Malawi onse mafuno abwino a nyengo ya Krismasi komanso chaka chatsopano anthu amulandire Yesu monga mpulumutsi wawo. Ndaphunzirapo zonena kuti chipatala chino si chipatala chokhaya choti anthu adzikhala treated, koma ndi chipatala imene amatchula referral hospital. Ndiye kuti sichikugwira ntchito kunkhoma kuno, koma anthu amachokera m'madera atali komabwera kudzathandiza thandizo, kudzalandira thandizo. Komanso chipatala chino ndi teaching hospital, ndi kumene akuphunzitsa manesi, madokotala, masajoni. Ndiye ndikuona kuti chapita patali kwambiri. Mmodzi mwa akuluakulu pa chipatalachi Dr. Vincent Moyo anathokoza chifukwa cha mphasozo komanso anadandaula kuti chipatalachi chomwe boma limalipira theka la ogwira ntchito chikufunika ogwira ntchito ena owonjezera kuti azitumikira bwino odwala. Nalo vuto la magesi ati limatsautsa ntchito za chipatala kumaloku. Choyambirira kupita kutsogolo tikanakonda kuti aboma ngati mene anapangira zimene timanena kuti staff establishment review ya zipatala za boma kuti imeneyoyo zipitirire ku zipatala za tchamu zinangoyambika koma tikufuna kuti mwina zimenezo zitatheka chifukwa chokuti zipatala zizikukula, maservices amene akuperekedwa ndi ochuluka amene kalero kunalibe kwa anthu ake opereka zimenezo. Ndiye tifuna kuti atatiunikira kuti aonjezere anthu amene tikuyenda kukhala nawo komanso atithandizire kuti tipezera anthu antchito kuti tikhale ndi anthu ochuluka kuti tipereke chithandizo choyenerera. Chipatala cha Nkhuma Mission chinayamba kugwira ntchito zake zaka zoposa 100 zapitazo ndipo pakadali pano chimathandiza anthu pafupifupi 100,000 maboma a Lilongwe komanso Dedza. Koma malinga ndi Dr. Moyo chiwerengero chimatha kufika 400,000 odwala ochokera maboma ena akabwera kuzalandira thandizo. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo ndi chisamaliro cha anthu a Mary na Vicha ati munyengo ino yokondwerera kubadwa kwa Yesu Khristu
Komanso chaka chatsopano nkofunika kwambiri kupereka thandizo la makweka la zakudya ndi zinthu zina zofunika kwa anthu osowa komanso omwe ali ndi malumali osiyanasiyana kuti nawo asangalale mu nyengo imeneyi. Ndunayi yanena izi pa mapemphero apadera omwe mpingo wa Glorious Light International Church unakonza pomwe umaperekanso zakudya kwa anthu omwe ali ndi ulumali. Zambiri mulipotiri la Mike Kalumbi. Polankhula pa mapempherowa anavicha ati munyengo ino nkofunika kutsogoza chikondi popereka zinthu zosiyanasiyana monga zakudya kwa anthu osowa. Iwo apempha anthu osiyanasiyana komanso mipingo kuti adzithandiza anthu osowa munyengo ino. Ndizoona ati tikuyenera kukondana wina ndi nzake chifukwa Yesu Khristu amene tikukumbukira kubadwa kwake lero iyeyo ndi chikondi, ndipo amatiphunzitsa ife kukondana wina ndi nzake. Chikondi chenicheni ndi chimenechi, kusiya zokoma zathu kupatsa yena amene ali ndi osowa. Mwaona pano anthu aulumali, anthu akhungu la chalubino aja pano asangalala, alandira mphoto, alandira mphatso. Zimenezi ndi chizindikiro chenicheni chosonyeza kuti pano pa mpingo pali chikondi. Mawu ake Bishop Simama ati anachiona cha nzeru kuti afikire anthu aulumali ndi chakudya komanso zinthu zofunika pa moyo wawo ngati njira imodzi yokondwera kubadwa kwa Yesu Khristu. Ife chimene chatipangisa ndi chikondi, chifukwa mwana wa Mulungu ayenera kumasonyeza chikondi. Chikondi sungasonyeze ndi kuyankhula, kumasonyeza ndi machitidwe. Ndi zimene tikuchita izi, we are just showing kuti tikuwakonda anthu kwambiri. Chifukwa Ambuye Yesu ndi amene anatikonda ife kuti pasa zothekera zimene tachita lero. Ife tiyenera kumasonyeza kuti timakonda anzathu, because ngati mtu ndi Mulungu mumtima mwako, Mulungu wako azionekera ndi action ndi zochitika zako kwa anthu ena amene ali ndi zosowa. Munyengo ino yokondwera kubadwa kwa Yesu Khristu komanso chaka chatsopano mipingo komanso anthu osiyanasiyana amakhala ndi zochitika monga mapemphero komanso kuthandiza osowa. Mike Kalumbi, MBC Lilongwe. Bungwe la Saulos Klaus Chilima Foundation lapempha anthu akufuna kwabwino komanso kampani kuti zifikire ndi thandizo losiyanasiyana mzipatala nthawi ya chisangalalo cha Christmas ino. Wapampando wa bungweli Mere Chilima wanena izi atapereka thandizo la chakudya ku chipatala cha Kamuzu Central mu mzinda wa Lilongwe. Polankhula pamwambowu Mai Chilima anati akugwira ntchitoyi potengera momwe amachitira malemu Dr. Saulos Klaus Chilima kuyendera ndi kucheza ndi odwala mzipatala nthawi ya Christmas. Thandizo ngati lomweli laperekedwanso ku zipatala za Queen Elizabeth Central ku Blantyre komanso ku Mzuzu. Mai Chilima akufotokoza. SKC Foundation munyengo ya Christmas ino yapita ku Mzuzu Central Hospital, kuno ku Kamuzu Central Hospital ndi ku Queen Elizabeth Central Hospital kupitiriza zomwe ankachita malemu Dr. Saulos Klaus Chilima amene ankazungulira mzipatala nkumasangalatsa anthu odwala pa tsiku la Christmas. Ndi tinachiona chofunikira ngati foundation yawo kuti nafenso tipitirize ntchito zawo zabwino zimenezi. Anthu ndikuwalimbikitsa kuti asataye mtima, tikudziwa kuti si chinthu chosangalatsa kukhala mchipatala pa Christmas, koma tikuwaganizira, tikuwapempherera, tikuwafunira onse kuti achire mwansanga kuti chaka cha nyuwani tilowe tonse pamodzi mosangalala. Komanso ndikudziwa kuti mavuto amene amakumana nawo ndi ambiri, ndi ndikupemphanso anthu amene ali ndi kuthekera kuti atithandizire ife mwina sitinathe kukwanitsa zonse, koma amene angathe kukwanitsa nawonso abweretse mawa lino kuti anthu at least tikhale ngati tathandizako pa tsiku limeneli. Ine nene kuti ndife okondwa kwambiri kuti SKC Foundation atiganizira kuphatikizapo ndi zipatala zina. Ife takhala nawo chipatala chimodzi chimene chikupindula kuti pa Christmas mapatient athu komanso anthu ogwira ntchito mchipatala nawonso ayimve Christmas, kuti Christmas ili bwino kwa basa. Ndimanena kuti ku chipatala sikumanda, kuno kuyenera kukhala malo achilimbikitso komanso malo achikhulupiriro oti anthu azitha kuona kuti ndithu moyo atha kukhala nawo. Kuno sikumanda yayi, abwere athandize, acheze ndi ana, awasangalatse ana, abwere acheze ndi anthu ena akuluakulu odwala mchipatala. Bungwe lomwe silaboma la Beta ORG lakhazikitsa ntchito yake yothandiza osowa, ndipo gawo loyamba la ntchitoyi inali yotchedwa Christmas of Joy, yobweretsa chisangalalo cha Christmas kwa maanja osowa komanso odwala mzipatala ku Blantyre mu nyengo ya Christmas. Ntchitoyi yasonyeza kuti madera a m'matauni muli anthu ambiri omwe akukumana ndi mavuto akusowa kwa chakudya ndi zinthu zina zofunika kwambiri m'miyoyo yawo. Arthur Chokoto akufotokoza.
pansi pa ndondomeko yomwe mutu wake ndi kugawana chimwemwe kulimbikitsa chiyembekezo. Bungwe la Better.org lagawa chakudya ndi katundu wina ofunikira kwa anthu osowa a mzinda wa Blantyre kudzera matchalichi omwe linasankha komanso ku chipatala cha Queen Elizabeth Central Queens. Cholinga chake ndi kuthandiza mabanja omwe akukumana ndi mavuto azachuma komanso matenda mu nyengo ya chikondwerero cha Krismasi. Bungweli linafika ku matchalichi a Mount Carmel CCAP, Malawi Assemblies of God Beraka International Center, Light of Life Global Assembly komanso St. Columba CCAP kumene amapereka matumba akatundu wa thandizo losiyanasiyana ndi macheke osonyeza kuti apereka ndalama zokwana 2 million kwacha pamalo aliwonse omwe athandizawo. Feo ndife onyadira kuti 25 at least alandira kenakake ndi anthu amene wasankhidwa kuchokera mpingo wathu uli ndi ma zone divisions. So ena amati Miraga, anthu amene wasankhidwa from various Miraga kuti alandire mphatso zimenezi. Mpingo umayindikika kwambiri kuyang'ana pa spiritual growth ya munthu kuti no munthu umuyang'ana wa mwauzimu komano timakhulupiriranso ngati anthu amene tikutumikira Mulungu kuna kuti no munthu tiyenanso kumtumikiranso kuthupi. Tsopano a Better.org abwera mbali imene area imene yotumikira munthu kuthupi. Zithandizo zote zitati zitsibwera chifukwa tili ndi anthu ambiri amene tikwafikira kuti tiwathandize koma timaperewedwa. Ku chipatala cha Queen Elizabeth Central, mamembala a Better.org anapeza kuti odwala ambiri komanso asamalira akufunikira thandizo kuchokera kwa anthu achifundo. Kuti ambuye alimenyezeke ndikuweze kufa chimene siti madziwa kuti tifika malo ano komanso tilandira thandizo ngati limene mwatipatsala. Mavuto amene timakumana nawo m'chipatala monga ngati toilet ndi imodzi komanso bafaso ndi imodzi. Lero zimene timagwira ntchito yayikulu ndi azimayi. Lero timavutika kuti tisibukaze tisambe kuti tirani mavuto amene ali pa chipatala ndi amenewo. Mavuto tili nawo ambiri ngati chipatala komanso ngati kwa odwala athu makamaka ku nkhani ya chakudya chifukwa chipatala chathu chimayang'anira mapatient ambiri ena ochokera kutali. Malinga ndi mkulu wa bungwe la Better.org ku Malawi a Bridget Mbeya, kudzera mu ndondomekoyi ali ndi cholinga chothandiza kubwezeretsa ulemu ndi chiyembekezo kwa mabanja osowa. Tinazindika zona kuti munyengo inoyo kuli anthu ambiri amene amakhala kusangalala akupanga zinthu zosiyanasiyana koma satha kukumbukiranso anthu amene ali ochepekedwa. So ife a Better.org tinachiona chinthu chanzire kunena kuti pamene tili munyengo yosangalala inoyo ifeyonso tikati kukumbukira anthu amene ali ochepekedwa amene amapezeka m'mipingo yosiyanasiyana kapena amene amapezeka mchechi kapena amene amapezeka so mzipatala kuti tikati kuwafikira ndi kuwathandiza pamene palibe wina yense amene akhoza kuwathandiza ife tikati kuwatani kuwathandiza. Bungwe la Better.org lili ndi mamembala ku Malawi komanso kunja kwa dziko lino omwe ali odzipereka kuthandiza kuthana ndi mavuto osiyanasiyana monga njala, umphawi komanso kuwonongeka kwa chilengedwe. Arthur Chokoto, MBC, Blantyre. Mpingo wa Katolika mu Diocese ya Mzuzu wati upitirira kugwira ntchito zomwe zingathandize kuteteza ufulu wa anthu achikulire mdziko muno. Bambo Tony Mfune aku parish ya St. Benedetta mu Diocese anena izi pa nkhomaliro ya Christmas yomwe bungwe la St. Gideon anakonzera achikulire ochokera mu mzindawu. Zambiri mulipotiri la Grant Muhango. Poyankhula pa phwando lomwe bungwe la St. Gideon linakonzera achikulire oposa 100 ngati mbali imodzi ya chisangalalo cha Christmas, Bambo Tony Mfune wa ku parish ya St. Benedetta mu Diocese ya Mzuzu anati mpofunika kwambiri kuti magulu onse anthu alimbikitse ntchito yoteteza miyoyo ya achikulire kuphatikizapo nkhani za chuma. Kalamba ngati izizi kuti zikapeze ndalama zikagule thini la chimanga pamakhala povuta kwambiri. Koma kakhala kuti mtengo wa zinthu wasika azigogonso amasangalala kwambiri. Wapa mpando wa chikonzero cha chaka chino a Peter Mumba anachenjeza achinyamata kuti apewe mchitidwe wina uliwonse wochitira nkhanza achikulire zomwe anati zimayika miyoyo yawo pa chiopsezo. Saone poti iwonda nyama sizachitikira iya koma tionera ngati ini mbewu yomwe akudzala akapanga masewa nawo sathawa zafa manji lake yomwe chifukwa tikuphunzitsa bado wathu kuti kukhandi kumeneko. Mmodzi mwa achikulire omwe anali nawo pa mwambowu Adoni Muhango akumchenga utura mzinda wa Mzuzu anadandaula ndi kupitilira kwa mchitidwe wa nkhanza omwe achikulire ambiri akukumana nawo mdziko muno zomwe anati zikuyika miyoyo yawo pa chiopsezo. Anthu kapena achinyamata sakutitenga bwino nthawi zambiri amayesa kuti ndisafiti
ndiye wena mwasoka akuphedwa. mmawu ake phungu wa dera la Mzuzu City South East William Kaweche anati akapempha aphungu kuti aganizirenso kuti gawo lina la ndalama za mthumba la chitukuko cha phungu CDF lizitukulira miyoyo ya anthu achikulire. CDF paja angopereka Women's Empowerment Fund and Youth Empowerment Fund tionesetsa kuti tikayiphike pa gawo limene anthu akuluakuluso makolo athu nawonso akhaleko ndi kampati. Grant Muhango, MBC Mzuzu. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika wapereka mafuno abwino a Christmas ndi Nyuwere kwa Malawi. Anthu ndi mabungwe osiyanasiyana anali pakalikiliki ogwira ntchito zachifundo ngati mbali imodzi yokondwerera Krismasi. Ndipo alimi a mboma la Tcholo ati ali ndi chiyembekezo kuti kuonjezera ndalama za thumba la chitukuko cha madera la CDF kufika pa 5 biliyoni kwacha zithandiza kukweza ulimi wa nthochi. Takulandiraniso ndipo popitirani nkhani zathu. Bungwe la National Registration Bureau NRB lati boma laonjezera nthawi yomwe ziphaso za mzika zomwe nthawi yake yogwirira ntchito inatha kufika pa 1 January mchaka cha 2027. Malingana ndi chikalata chomwe achasayinidwa ndi mlembi wamkulu wa kubungweli Patrick Machika, ziphasozi zikhala zovomerezeka kugwiritsidwa ntchito mu nthawi yowonjezerayi. Chikalatachi chatinso chapitirira kufotokoza kuti izi zithandiza nthambi kukhala ndi nthawi yokwanira kumalizisa kutulutsa ziphaso zatsopano zokwana 2 miliyoni zomwe sanazipereke kwa anthu. Pamenepa NRB yauza maunduna ndi nthambi zonse za boma komanso makampani kuti azivomereza kugwiritsa ntchito ziphaso zomwe nthawi yake yogwira ntchito inatha mpaka chaka cha 2027. Town ya Limbe ku Blantyre tsopano yayamba kubwerera mwakale. Izi zili chomwechi potsatira ntchito yochotsa mavenda omwe amagulitsa zinthu zawo malo osavomerezeka mu nthawi. Charles Pensulo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Kuchokera mwezi watha, tauni ya Limbe yomwe ili kumwera kwa dziko la Malawi yakhala ikukonzeka kuyamba kuoneka mwatsopano. Mavenda omwe akhala akuchita malonda malo osavomerezeka komanso misewu ya mutauni ayamba kuwabwezeretsa kunsika. Mbuyomu munthu kuti alowe mutauni ngakhale kudutsa misewu yake amachita mantha chifukwa cha kupanikizika. Pakadali pano kuyenda mwachisawawa kwa mavenda kwachepa ndipo ntchito za malonda zayamba kuchitika mwadongosolo. Anthu komanso galimoto akutha kuyenda misewuyi mosavuta. Izi zakondweretsa anthu ambiri kuphatikizapo membala wa bungwe la mwenye la Asian Community Afadiki Sidiki omwenso ali ndi kampani mderali. Ifeyo tumabwera ku Limbe tumakumana ndi anthu nyamata athu ogwira ntchito komanso general public. Ndiye naganiza kuti sanitation ikakhala wonongeka zikakhala uve zambiri mu town zimapitiriza kupanga zinthu zosathandiza. Tsiku lililonse tauni ya Limbe mumachitika za umbanda ndi umbava kuphatikizapo ngozi zapansewu chifukwa choti mavenda amayala zinthu zawo mbali mwenimweni mwa misewu. Koma ndi dongosolo lochotsa mavendawa zinthu zayamba kuyenda bwino monga momwe akufotokozera wachiwiri kwa ufalitsa nkhani za polisi ku Limbe Asamu Kadyole. Ifenso apolisi zithandizira kuti ntchito yathu ikhale yochepa pamene mavenda akungopezeka pena paliponse mwachisawawa tauni imakhala yodzaza. Ndiye kuti chifukwa chakudzaza kwa anthu kuja anzathunso otolatola amapezerapo mwayi chifukwa kuti pakutuluka anthu pali chipwirikiti. Tsono anthu aja akachotsa malo osayenera kukhala malo oyenera bwinobwino zipangitsa kuti tauni mukhale moyera. Mfumu ya mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman ndi wakugwira ntchito yochotsa mavendawo. Atangosankhidwa kumene pa udindo wa meya wa mzindawu, Jomo Osman anayamba kuyendayenda mu tauni ya Limbe ndi kuletsa mavenda kugulitsa katundu mwachisawawa kuti zinthu zizichitika mwadongosolo. Meya si meya wa town mokamuna ya limozungulira Blantyre City akati Blantyre City kuli Ndilande kuli Chilimba kuli Misika onse mtendamo ndondemo kuti anthu akupanga bwanji ma business yawo.
malinga ndi a Jomo Osman, ntchitoyi ipitilira m'misika ina ya mumzinda wa Blantyre ndi cholinga choti misika yonse mumzindawu muzichitika zinthu za dongosolo. Kuchokera kuno ku Blantyre, ndine Charles Pensulo. Alimi komanso adindo m'boma la Tcholo ati ali ndi chiyembekezo kuti kuonjezera ndalama za thumba la chitukuko la CDF kufika pa 5 biliyoni kwacha zithandizanso kubwezeretsa mchimake ulimi wa nthochi omwe unali ochuluka kwambiri m'bomali. George Banda ali ndi zambiri mu ripoti lomwe akuwerenga ndi Jean Chinsangwa. Mzaka za 1980 komanso 1990 ndera la Molere komanso madera ena monga Thekerani m'boma la Tcholo ndiko kunali kulikulu la ulimi komanso malonda a nthochi m'Malawi monse muno. Galimoto zikuluzikulu zambiri zodzaza ndi nthochi zimaoneka m'mizinda yosiyanasiyana ya mdziko muno kupita madera ogulitsira nthochizi. Komatu zonse zinatha kamba kakubwera kwa nthenda ya chisaka yomwe inasokoneza kwambiri ulimiwu mpaka pofikira anthu ochita malondawa kumakatenga nthochi m'dziko la Mozambiki zomwenso zinachititsa kuti chipatsochi chikwere mtengo m'dziko muno. A Frank Kanyosa ndi mulimi wa nthochi ndipo akukumbukira momwe zinthu zinalili m'masiku ambuyomu. Kuno timatcha kuti Thekerani. Timangothekerani kuti Blantyre timanya kuti Thekerani kunena kunoko. Mapita mathibi anthochi anthu agwa magalimoto ndiye napeza chisaka sichabwera kuno nthochi zonse ndiye azilangiza tithandiza njira izi ndizi zimalephereka. Nthochi poyamba timatha kugusa chitime chimodzi nkhatichi timatha kugusa anthu ameneyo mwina 500 kopa lomwe nthochi imene zinde kuti zakwera mkoko umene nkhati umetoonapo titha kugusa 15,000 koma mmene zilili panopo sizikuyenda bwino chifukwa zokudya zimene zovutikira. Koma malingana ndi alimi a nthochi komanso adindo m'boma la Tcholo pali chiyembekezo komanso chikhulupiriro kuti ulimiwu utha kubwereranso mchimake kamba kakuonjezera kwa ndalama ya thumba la zachitukuko la CDF kufika pa 5 biliyoni kwacha. Boma lachita bwino kwambiri kwa alimi ambiri akulephera kukonzesera kubwezeretsa nthochi imene mbuyomu kunali matenda achisaka chifukwa chakusowa ndalama. Ndiye ngati boma lapanga choncho ndikuti tikhala alimi ochuluka kwambiri amene tingabwezeretse nthochisi. Komanso munthochi mukusowekera ngati mwina manyowa ndikuti ino chifanyana kuti ndalama imene ijayo atithandiza ife alimi tingathe kumaweta ngati nkhuku kuti tizipezanso manyowa othira kaganizidwe kabwino malinga ndi kusintha kwa nyengo. Chifukwa nyengo inasintha tisamangobwereza ulimi okauka ngati wachimanga umene sitikupindula nawo. Panopo tikuyenda pamutu oti tisinthe kaganizidwe pamene nyengo ikusintha ifenso tisinthe mwina kumayeserera ulimi ngati wa nthochi tithanso kumachita bwino. Tofuna kulimbikira kukira ntchito kumundawo kuti tisamalire nthochizo kumazilimbikira ndiye kuti munthu wopeza thandizo. Mlangizi wa zaulimi m'dera la Masamba Anjati a Christopher Kamweza anati ali ndi chikhulupiriro kuti ndalama za muthumbali zipindulira anthu ambiri kuphatikizapo alimi ambiri a nthochi m'derali. Mukudziwa kuno ku Tcholo makamaka kuno ku Masamba Anjati EPA alimi amadalira kwambiri nthochi ndipo chifukwa chakubwera kwa chisaka cha nthochi lapangitsa kuti miyoyo ya alimi ambiri ivutike chifukwa kuti mmene tikunena kuti amadalira ulimi wa nthochi kuti alipirira ana school fees komanso kuti apeze chakudya amadalira nthochi yomwe. Ndiye chifukwa chakubwera kwa thandizo limeneli lithandiza kuna kuti alimi minda yawo yambiri abwezeretse nthochi zawo komanso zithandiza neno kuti pamene akubwezeretsa nthochi zawo zithandiza neno kuti so chakudya pa khomo chikhale chokwanira komanso athandizenso anawo kualipirira school fees komanso kumanga manyumba abwino. Mawu ake mkulu ona ntchito za ulimi m'bomali a Jackson Mvuladziko anapempha anthu a m'bomali kuti asinthe maganizo nkuyamba kutenga ulimi ngati zina mwa ntchito zikuluzikulu zomwe zingagwiridwe pansi pa thumba la CDF. Ndithu kubwera kwa 5 billion imene CDF kutha kulimbikitsa ulimi umene wa nthochi chifukwa zilipo zinthu zingapo zimene zikupangitsa kuti choyambirira ulimi wa nthochi walowa pansi chifukwa cha matenda chisaka cha nthochi. Tetu kuziona kuti titha ndi misonkhano yowauza alimi ubwino wa kudzula mbewu zimene zapangidwa ndi matenda amenewo. Komanso alimiyo sangavute kudzula chifukwa ino ndazidziwa kuti mbewu imene angazale yabwino ilipo kale. Ife sitingapite makalimbikitsa zulani pamene kukatenga mbewu yabwino yoti tiyapase tilime. Komano ndi kubwera kwa CDF community ina iliyonse constituency ina iliyonse itati yayikako chidwi ndikuti tikhala ndi manazale kumene tizipanga mbewu yabwino yopanda matenda imene tisanayambe kukayigawa alimi tizauza kuti adzule mbewu zonse zimene zagwidwa ndi matenda amene azanthochi.
mwa ichi ulimi wa nthochi utha kulimbikitsidwa. malingana ndi adindo komanso alimi a nthochi ku Tcholo, kuonjezera kwa ndalama za thumba la CDF kufika pa 5 biliyoni kwacha kubwezeretsanso mchimake ulimi, malonda a nthochi komanso anthu ambiri adzapezanso mwayi wa ntchito kudzera mu ulimiwu. Atsogoleri osiyanasiyana pa dziko lonse apereka uthenga wawo wa mafuno abwino a Krismasi. Mu uthenga wake, mtsogoleri wa mpingo wa Katolika pa dziko lonse Papa Leo wa namba 14 wapempha maiko omwe kuli nkhondo kuti apeze njira za msanga zothetsera kusamvana. Telson Magombo wafika ndi ripoti. Mu uthenga wake wa Christmas, mtsogoleri wa mpingo wa Katolika pa dziko lonse Pope Leo 14 wapempha maiko omwe kuli nkhondo kuti alimbikitse zokambirana zomwe zingathandize kubweretsa mtendere pa dziko lapansi. Mawu ake mfumu ya dziko la United Kingdom King Charles wati pakufunika kulolerana, kukhululukirana komanso umodzi kuti mtendere ukhazikike. Naye mtsogoleri wa dziko la America Donald Trump mu uthenga wake wa Christmas wayamikira boma lake ponena kuti lachita bwino pokwanitsa kutolera ndalama zochuluka kuposa zaka zonse za mbuyomu. A Trump ati dziko lawo lomwe limathandiza maiko ambiri pa dziko lapansi lakhala chitsanzo pa nkhani yolimbana ndi umbanda komanso kulimbikiza chitetezo pa dziko lapansi. Mu nyengo ya Christmas, akhristu amakumbukira kubadwa kwa Yesu Khristu ndi chipulumutso ku mtundu wa anthu. Telson Magombo, MBC. Ni nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mamauno, koma tisanasiyane na inso mitu yake. President Mutharika wapereka mafuno abwino a Krismasi ndi Nyuwere kwa Malawi. Anthu ndi mabungwe osiyanasiyana anali pakalikiliki kugwira ntchito zachifundo ngati mbali imodzi yokondwerera Krismasi. Ndipo alimi a mboma la Tcholo ati ali ndi chiyembekezo kuti kuonjezera ndalama za thumba la chitukuko cha madera la CDF kufika pa 5 biliyoni kwacha zithandiza kukweza ulimi wa nthochi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa, ndikufunirani tsiku lopambana. Ndi mwayi wanu, iyi ndi nthawi yanu, ili ndi luso lanu, ndipo izizi ndi ndalama zanu. Ndi Sanweka Training Center, maluso a ntchito zamanja za teknoloji kulibe kulokeka. Iyi ndi njira yokhayo yochotsera ndalama m'maganizo mwanu kudzibweretsa mtumba mwanu. 5 January 2026, maphunziro magawo onse aja komanso ena atsopano opindulitsa 5 weeks training, fees kuyambira 150,000 Malawi kwacha. Ena awa onjezera Depa kuli 4 months training, fees kuyambira 550,000 Malawi kwacha. Enanso anyowani awa lembetsani lero. maphunziro nsewa amachitikira ku workshop athu a Sanweka ku Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu. Timbireni Sanweka Training Center, osalokeka, luso la teknoloji lidakabweretsa bedola. Kupatula kupemphera ndi kulambira, zipembedzo zimakhala ndi nkhani zosiyanasiyana. Tsopano MBC izikupatsirani nkhanizi. MBC, inspiring the nation.